Baik, dan akan mengisi ceramah kami undang Ustadz Kiai Muda Muhammad Andra, M, Sarjana Pendidikan Islam. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, makkotoparo silessureng malebbiku, iya engkae pada-pada riamasei Puang Allahu Ta'ala. Naiyamua meloe riala ada-ada siparengngerangeng sebagai pallisa wettutta ri lalenna wenni mabbarakkae, makkotoparo mancaji pappangasa teppe lao pada ri maneng, terutama alena to mabbicarae, iyanaritu ritujunna riasengnge riba. Magai ribae? Iyana ribae seddi pangkaukeng mancaji virus di tengah masyarakat kita, utamanya masyarakat modern saat ini. Terbukti nasengnge surona Puang Allahu Ta'ala makkeda tanra-tanra maelona kame lino cappa'na wettu iyanaritu manusia tidak dapat menghindarkan diri dari yang namanya riba. De nakkulle lesse rupa tauwe pole riasengnge riba. Mabiasa to idi riasengngi ribae dalam bahasa Jermanna duit pella, yarega to makkeda duit makkiana. Nabiasa ladde engka mappakkiana dui, alena de gaga ana'na. Duina makkiana, alena de makkiana. Iyana caladda agamata. Siaga egana aya rampe, bahkan bukan cuma dalam Al-Quran, tanniani bawang agama sellengnge maccangi ribae, namuni agama-agama laingnge, bahkan di dalam kitab Injil, Perjanjian Baru, Perjanjian Lama, nacciangi, nacciangi koritu. Coba kita buka Perjanjian Lama. Perjanjian Lama itu kitab Keluaran pasal 22 ayat 25. Mancaji pastor ka siolo tadi ustaz. Ya, pendeta siolo. Buka kitab Injil ya, kitab Injil, tania Korang. Menangka kisah ustaz, engka Injilku, ada Injil di rumah. Kitab agama Hindu ada di rumah, kitab Konghucu ada di rumah, Buddha ada di rumah, apalagi Islam. Dalam Injil Perjanjian Lama, narekko Perjanjian Lama dikatakan Zabur. Buka kitab Keluaran pasal 22 ayat 25. Buka kitab Ulangan pasal 23 ayat 19 sampai 20. Kita pindah ke Perjanjian Baru. Perjanjian Baru memiliki lima pasal. Yohanes, kemudian Paulus, kemudian engka to riaseng Lukas. Coba kita buka Lukas ayat 6, pasal 34. Mau dari Quran, agama lain dulu. Lukas ayat 6 pasal 34. Engka ukina pernah puasa Yesus makkeda koro, jika engkau memberikan sesuatu yang pinjaman kepada orang lain, janganlah engkau mengharap sesuatu darinya. Jika engkau mengharap sesuatu yang lebih darinya, maka apakah kebaikanmu? Anggaplah pendeta. Bettuanna ada narekko meloki palette ko Korangnge, narekko naseng mabbere ko mappinro ko ri padammu ripancaji, aja muala narekko lebbi pole pappinremmu. Narekko lebbi pole anu mappinrengnge, aga naseng decemmu. Narekko deceng ripattama Korangnge, aga appalammu. Ya. Masuk ke kitab suci Al-Quran, agama Islam, buka surah Al-Imran, surah ketiga, juz 4, Lan Tanalul Birra, halaman 66, bagian kanan, ayat 130 bawah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, la ta'kulur riba adh'afan Ya ayyuhalladzina amanu, sininna wawang mateppe'e. Ya engkai maseng mateppe, tangkalinga pangolina Puatta. La ta'kulur riba, aja manre ribae. Nancaki manre Puang Allah Ta'ala ribae. Adh'afan mudha'afa. Iyanaritu anu tallebbi-lebbi. Tegese riba, Ustaz? Pinjam 1 juta, kembali 1 juta 100, riba 100 ribu. Pinjam 5 juta, kembali 5 juta 100 rupiah, riba 100 rupiah. Oncona ada lebbi, mappangkianang di. Wedding muaki mappinreng halala, pinjam 1 juta, kembali 1 juta, itu halal. Adapun narekko engka lebbinna, itu pasti dekka. Narekko engka perjanjian, pinrekki di ku 1 juta, uleppe metawajaka 1 juta 100, wa, iye, riba 100 sebbu. Narekko pinrekka kita 1 juta, iye, uleppe wajaki 1 juta, iye. Sisenna maka maja tauwe engka lebbinna 50 sebbu. Maka mana engka lebbi 50 sebbu? Maka le tanda sukkurukku nasaba purakan tatolong, tidak ada perjanjian, pasti dekka yasenna 50. Halal lagi. Narekko engka perjanjian, pinrekka pante-panteta, ya, tapi matu ko lesu ya, ini kabar pante seddi. Nah, riba pante-pante baru. Ini poncona tattambai. Pura tu biasa orang penengkaya Puang Allah Ta'ala. Alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Nigi-nigi manre riba, aga naseng Puang Allah Ta'ala, engkai matti ripatokko ri monri dalam keadaan seperti orang kerasukan, pappada tu kesurupan yang kami setan. Ayaseng kesurupan, Ustaz, kesambet naseng Jawae. Kesambet jin. Ii. Idi rupa tau narekko kesurupan, idi wakale tappai. Melo tettong de nulle tettong, melo jokka de nulle jokkai, poncona ada de nulle pegau teler. Ini yang pertama, ripatokko ri Puang Allah Ta'ala dalam keadaan seperti orang kesurupan. Jadi matti narekko matti patokko manenni, nengka tau ita pappa to kesurupan, pajallo lempunyo, ya, pakkanre riba biasa ini. Ini pacoka kogili majalo, maka dia mau pinrengka, siruntuni. Yang kedua, ancaman orang-orang yang memakan riba. Nigi-nigi manre sengnge riba, napake mabbisnis. Mala di kobange, contoh. Pinrengka kita, Bos, mala di kobange. Saya mau pinjam 5 juta untuk bisnis, mabbuka ni bisnis, mabbalu kajompi, lau, dan lain sebagainya. Mabbalu sayur-sayur. Alhamdulillah, meningkat bisnisna, mega dallena. Napake menre tana marajae. Goreng ri Mekah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Goreng malaika ri langie, la labbaik wala saddaik. Niga molliko? Degaga molliko, magai pole Mekah, de napole haji, aga pale lesu mattanogi, pole Mekah tennia haji asenna aju. Aju. Iyana yasengnge tennia haji mabrur. Narekko haji mabrur itarima haji. Na iya haji mabrur appalanna degaga pale salainna suruga. Na iyatosi haji mabbarutu, tennia tu suruga appalanna, neraka appalanna. Iya. Na iya tau menre Makkah nasibawa riba, tennia haji mabrur asenna, aga pale haji kabur, lainnya hajinna. Pada mana tu narekko wassele candole-dole ipake menre Makkah, de mana sajin itu. Maka iya Ustaz, dupe ko jokka ma manontong pada-pada matoi. Iya Ustaz, yolli toma, jokka matoko nonton, pada-pada matoi. Itu apakah toi mappammula massewae, gangka majjoge'e, panontongnge, nala maneng, pada-pada manengngi. Oleh karena itu, aja kamana engka kipasiruppongi di tanah de paling halal ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yelliangngi waju, ipake massempajang, de nessa ibadae narekko wassele riba ipake. Ya, sidekkai ri masigi'e lebbi-lebbi. Puang Allah Ta'ala itu de napoji anu marotae nasamagai. Innallaha, sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala, thayyibun, mapaccingngi. Na de natarima anu de namapaccing, anu mapaccing topa. Dua niro. Yang pertama, tokkongngi matu dalam keadaan seperti orang kesurupan. Yang kedua, narekko pada napake beribadah, de diterima ibadahna. Yang ketiga, dengan wassele riba, dui mappakkiana, dui makkiana, makkiappo, napake misalnya anre-kanre, napake melli berre', napattama ri dapurengnge, napattama ri rice cooker-e, manasu nanrewe, napanreni anakna. Bismillah inna. Natempurengngi anakna berre' wassele di riba. Baca doa kena sebelum makan. Weh, baca doa to anakna. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Enak. Padahal api natempurengngi anakna. Natempurengngi indo anakna, api natempurengngi indo anakna. Nanre alena, api nanre. Tega dalilena, Ustaz? Tungke-tungke anu engkae muttama ri watakkaleta mancaji dare, mancaji dagingngi, degaga laing berhak bissaiwi sangadinna api rarakana Puang Allahu Ta'ala. Yanre berre'e, yanre kajue, inung waie, wassele riba, mancaji dara, mancaji dagingngi, degaga berhak bissaiwi sangadinna palolloi apinna ranaka Puang Allahu Ta'ala. Auzubillahi min zalik. Telluni, telluni ro. Keempat, wassele riba. Wassele riba napake. Engkai simata manre wassele riba, mello dari Puang Allah Ta'ala. Allahumma ya Allah, dampengi dosaku, Allah. Tarima sininna apalakku, ya Allah. Talekka dalle maega, pura de itarimai doana to engkai manre wassele riba. Pura de itarimai parellau doanna to engkae manre wassele riba. Mappammula marokie, sabbie, gangka to mattarimae, to mappinrengnge, termasuk manengngi pole tu. Ini bahayana. Yang nggak biasa ini, yang ke bahaya polena. Yang kelima, ini bahaya ladde. Masiri kappo sitongeng-tongenna na yang ke wedding pallempu, nasaba tongeng nennia agama yang parentang. Iyaro ribae engka 72 addengenna. 72 addengenna bettuanna ada dosana. Dosa paling mabiccue, nasengnge to pandetata, iyanaritu nigi-nigi pegau riasengnge riba, mappakkianabbi, mappalebbi-lebbi anu mappinreng, majeppunna pada ilona narekko engkai lewuri to duae pajajianna. Bahasa kerenna berzina dengan ibunya. Niga na kira-kira melo? Doraka loppo, Pak. Tapi ini yang paling kecil, dosa riba. Ini yang paling mabiccu. Dosa riba yang paling kecil ialah pada elona dosana narekko engkai pura lewuriwi indo'na. Kira-kira meloki kira-kira? Anak-anak temmaka dorakana narekko engka jamai sini. Tapi narekko riba, iya paling biccu. Manggali paling ustaz, iya engka najamai. Melo na leppe, naengka de mulle leppe. Niatkan tobat, tobaki sebelum sholat tobat, camme tobaki yolo. Pagguruki agamata camme tobaki yolo. Pekko cara camme tobat, Ustaz? Padahal ko camme wajiki. Pekko cara camme waji Muhammad. Tellu nanre bisa camme waji. Kulangi pe masih koteka. Pura cemme, cemme toba, massempajang toba ki dua rakaat, nainappa toba kettongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana inreng, Ustaz, ribae? Berniat untuk melepaskan, isapar, isapar matu, ko leppani, aja tajellingi pemeng. Nasaba engka to tau gali lubang, tutup lubang. Ya. Natutup ko sole, makkai ko sole, riba mato nakai, pada-pada matoi. Jadi, poncona nasappaki jama-jama laingnge, halalae, ipake makkamaja, narekko leppani, aja tagilingi pemeng. Nasaba iya to appakatungnge, uang panas e, duit riba e, gare, nasaba deto nengki jamai, itu enaknya di saat pertama saja. Narekko mattengnganni pusing tujuh keliling, sappa pattutu'na. Magai nasaba biasa ikko'na mi yala maccoi ulunna. Megangngi bungana daripada linrengnge. Ini. Napi nacara agamata, sama magai, bukan sifatnya membantu, bukan sifatnya menolong, tapi mematikan. Nah, yang mana permainan agamata sebagai infak, sedekah, zakat, wakaf, labe mana ero? Nah, yang mana riba de nawedding. Mega ladde modele-modele i. Engka nariaseng, biasa ko bahasana kampong tai, ko bahasana kampongku, engka riaseng pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah. Ya. Pekko cara ngatasi narekko masalah. Pegadaian itu tergantung dari cara mainnya. Pekko bicara maccule. Engka oto, Ustaz, melo kami kredit 50 juta. Misalnya, engka oto, lo kami kredit 50 juta. Carana diperhatikan. wedding wala dare'na. Narekko walani dare'na, de'to walai wassele'na, wakkatenni bawammi, nainappa de'gaga rekeng wala laingnge, sangadinna diku utajeng, iyatu boleh dalam agama kita, wedding mua. Na iya mana rekko makkoe carana, Ustaz, loka pakkulianakku, butuh kadi, syarat keperluan 30 juta misalna, aro dare'ku e, aro galukku, takkatania kayolo. Waleni, waleni 30 juta, wala galungnge, tapi iya wassele'na galunna selama de'pa najaka wala toi, iya nariasengnge riba, naccangi agamata. Yappinrengeng dita, yala to wassele dare'na tauwe, pekko caloki naja. Yala dare'na tauwe. Nappa alena kasi aga najama untuk maja inrenna. Sedangkan wassele'na galunna yala mopi. Iya. Mega tu kajadian makkua. Itu iso kampota, apa beda-beda kampung, beda tu carana. Iya. Pada mua, oh, alhamdulillah, oh, pada mua. Nangkalinga itu pale. Iya. Narekko pura pale tajama, aja tapusing, lesuki patettikeng wai mata, nainappa natobakeng ri Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala maraja dampa narekko mattongeng-tongengki. Iya. Mega rupanna, aga pi misalna, engka kalukukku, mega kita kalukukku e. Ustaz, aro kalukukku e, parellu kadi, siaga kita parelluang? 5 juta, aro kalukukku, apa katanya 10 ko. Nah, oleh ini 5 juta, nalenna kalukunna. Selama minreng diku, de' wedding wala buana kalukunna. De' wedding wala buana kalukunna tanpa sepengetahuan yang punya milik. Bettuanna ada ko mello untuk yabbokareng, nalekki rekeng, ada magaga. Maka loka mala kalukue, loka kasi minung manranre kaluku lolo, tasseddi. Wedding, tapi aku yala wassele'na, yala wassele'i, yala ipoppereng, ibalui, nainappa itajeng topa di talesu, iyana riasengnge riba. Tattambai. Bahaya tu, Pak, bahaya. Malemma ki sogi, tapi iya to minreng malemma mate, mate cappu warampana. Bukan membantu, tapi membantu malaikat maut mencabut nyawa mate. Pina mapeddi. Onro jana yasengnge riba, tenniani agama sellengengnge macciangi, namuni agama Kristengnge macciang toi, Nasrani macciang toi, aro nang bacana kita. Narekko itu mateppe kamma nang kembali bolata, punna kita Injil tukang. De' namagaga minrekki, de' namagaga minrekki. Naiyakia ipinrengi tauwe nasaba nia' mabbantu de'gaga laing ilellung sangadinna iyaro bawang dita pura minreng. Iyaro bawang pura minreng. Aja na mappinreng makkeda pinreng ko di 1 juta, lesu matu 1 juta 500. Namuni makkeda maga Ustaz ako sogi, pamengka tu makkeda, upake mabbangung bola. Pertanyaan berapa malam yang lalu, bagaimana hukumnya? Mala kati ko bangnge, upake mabbangung bola, upake makkekku bola, Ustaz. Tettai haram, de' nakkeda Puang Allah Ta'ala cedde. Pakkatau tu toi tanai. Makkeda maga hukumna, magai, mala kati ko bangnge. 1 juta wala, 100 sebbu matu lesu. Haram. Haram naseng. Maka seddi makkeda iya naseng, Ustaz. Mala kati ko bangnge 10 juta, bungana naseng, anggaplah, 3 juta. Makkeda ko 3 juta, tale lo pikir-pikiriki. 3 juta, nanti pikir-pikir, mega, mega kena. Pokokna cedde togi, mega togi, bungana tettai haram narekko tattambai. Ya. Pada mani, minreng di 1 juta, lesu 1 juta 100 rupiah. Iyaro 100 rupiah ribai ri sesena agamae. Na nigi-nigi tuli melo jama iye nasengnge Puang Allah Ta'ala, aga ancamanna Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi purani ipangajari, purani nisseng, nisseng mallopponni, mattunruni haranna nennia de'na iye hukumme, najama mopi nasikua de'pa natobakengngi, aga naseng Puang Allah Ta'ala, tennia paui, tennia anre gurutta paui, Puang Allah Ta'ala sendiri paui ri akoranna, "Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Iye manennaro pura de' nulle messu'e pole ranaka, mannennungengngi naseng Puang Allah Ta'ala. Kira-kira meloki sapi anyameng-nyamengeng ko iya nasibawa naraka mannennungeng? tapanre anatta, ipake makkasiwiang puppu alinrota, mabbettu-bettu aero lettangnge ko poncitta natau sempajang, moto tengnga benniki manre subuh pale ramalangi, mappuasaki, massidekkaki yaseng aleta, bahkan massekkeki pole berre ribae, de maneng naterima Puang Allah Ta'ala magai, assalenna mopa majemmeng marotai, naiya Puang Allah Ta'ala anu mapaccing, mapaccing topa naterima. Magi kira-kira? Mateki matti, engkani lele sappai appalanna puasata. Tega appalanna puasaku, Puang? Tega appalanna sempajakku, Puang? Makkeda Puang Allah Ta'ala, agana musappa, anu marota biasa upalettu. Mappuasa ko, mupake manre supu, di riba. Jokko ko mattarawe, bawa sempajammu, songkomu, anu riba maneng mupake mangelli. Percaya terima sempajangnge. Ya. Bettuanna ada sapu ripalekki tu narekko de itobakenni. Naiyakia upapolengi pemeng narekko engka pale pura jamai, iya pura jama pakkatenni dare nalatopi wassele'na, iya pura mappinra dina pakkiana idina, gangka makkiampu topa, saran saya dan saran ulama, narekko meloki pale nalellungi surgana Puang Allah Ta'ala, sebelum terlambat, tatettikeng uwe mata, nennia tatobakeng tongeng-tongeng, nasengnge anre gurutta cemmeki cemme toba, pada muto cemme wajie, narekko purani cemme toba, tapakkedde sempajang dalam rangka sempajang toba, nainappa mappada lao ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, engkaka pura jama siddi dosa battoa, addampengekka." Tobaki sitoba-tobana. Narekko engkaki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, siloppo bulue dosata, Puang Allah Ta'ala siloppo pita langie addampenna. Narekko engkaki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, siloppo lino lolo lise dosata, Puang Allah Ta'ala addampenna maluappi lino lolo lise. Oleh karena itu, selama hayat masih di kandung badan, marilah kita introspeksi diri masing-masing. Narekko engkaki pura jama siddi atassalang, baik biccu maupun maraja, engka lalengki makkukue simata tobakengngi. Nasaba magai, kehidupan tidak ada jaminan. Baja sangadi dega misseng makkeda tuo mopi. Aja kamang makkeda malleppeppa matu jokka mello dampeng, nasaba puru pinreng di anu, aga nakko de irapi esso lapparengngi. Aja kamang makkeda baja tu toba nasaba pura kamala di bank, aga nakko de irapi baja. Iya tontu wenni wettutta narekki Puang Allah Ta'ala. Wasa pura upadaki makkedae, hari kemarin adalah kenangan, malam ini adalah milik kita bersama, dan malam esok, hari esok adalah misteri yang belum tentu kita dapatkan dan kita hayati bersama. Oleh karena itu, sebagai kesimpulannya, nasaba wettue membatasi kita, insya Allah, suka siperettui macam-macam riba dan dia praktik-praktikna, narekko kesehatan Puang Allah Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, narekko engka